Nyob zoo na cov phooj ywg na, nyob zoo txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav muab txoj hlab tav duav no coj los dai na. Yuav txog 30 na, ces kuv yuav npaj rau kuv ob tug ntxhais na. Kuv twb ua lawm ib tug rau tus yau lawm ces tshuav tus hlob no ces tab tom npaj, tab tom npaj ces yuav dai txoj hlab tav duav no noj 30 na. Xyoo no npaj txoj hlab tav duav ntawm no yuav noj 30 pem xeev na xyoo no na. Twb npaj laib rau tus ntxhais ntxawm lawm ces tshuav tus ntxhais hlob ces tab tom npaj laib na. Kuv tus ntxhais hlob no cov paj ntaub ces yog kuv xaws kuv nrhiav kuv ua na. Thaum ntawd qhov muag tseem pom pom kev na, tseem pom kev tseem ua laib zoo zoo nkauj na, tam sim no qhov muag tsis pom kev los dai npib xwb los twb tseem yog rau iav tib si mas thiaj li pom kev na. Laus lawm tiag tiag, laus lawm ces nim no qhov muag tsis pom kev li lawm lauj, ntshe tau pais yuav tshuaj qhov muag pom kev los noj. Rau qhov tias laus lawm tsis zoo li thaum hluas lawm, thaum hluas ces yus mus nyob pem npab noj muas teb hnub los txog mas yus ntshaw khwv nyiaj ntshaw paj ntaub mas yus tseem los muab tus thiav qhais taws es yus tseem xaws paj ntaub txiav na, yus xaws tau ib lub plaws mas yus mam pw na. Nim no mas rau iav tib si los yeej tsis pom kev li lawm ntag ces ua tsis tau lawm na. Tab tom chob koob na, qhov muag dib tag lawm, qhov muag dib tag lawm es tsis pom kev los ua paj ntaub lawm es tseem rau iav tib si na mam li chob tau koob lawm na cov me phooj ywg. 40 50 xyoo no lawm, kuv twb muaj 50 lawm na. Muaj 50 xyoo no na, 50 xyoo no ces qhov muag tsis pom kev lawm. Chob koob npaum twg los twb chob tsis laib li na, tseem rau iav tib si no los yeej tsis pom kev li ntag, lub qhov koob ces plooj nplas lawm ntag. Yeej tsis pom kev chob koob li lawm ntag. Chob npaum twg los chob tsis tau li ntag. Tab tom npaj txoj hlab tav duav no yuav los ua noj 30, ua rau tus ntxhais yau tag ces yuav ua rau tus ntxhais hlob. Kuv twb dai laib npaum no na, dai laib li no, dai laib li no ces kuv tseem dai twb tsis tau tag. Qhov muag tsis pom kev ces dai nyuaj nyuaj, chob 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 ib pliag, qhov muag plooj nplas dab pug tim tej lawm, twb tseem tsis pom kev qee. Mas tsis pom kev li, tseem rau iav tib si, chob twb tsis yug luag tsis tau koob los. Cas thaum iav yus qhov muag pom pom kev mas yus ua ib hnub teb los txog mas yus tseem ua paj ntaub. Nim no yus qhov muag tsis pom kev lawm kuv lam thaij kuv me me li no rau hauv YouTube no. Lwm hnub yus tej me tub me nyuam thiaj paub tias yus niam zoo li cas thiab thaum yus niam nyob yus niam ho ntshai tsam yus ho ntshaw ub ntshaw na yus niam ho ua, rau qhov tias nim no yus tsis muaj niam ib txwm yus tsis muaj niam, yeej tsis muaj leej twg yog npaj ib ce khaub ncaws Hmoob los ib yam dab tsi rau yus li os. Tab sis yus pheej ntshai yus muaj ntxhais lawm yus pheej xav hais tias lawv tsis hnav los yus pom xeeb ua niam lawm ces yuav tau npaj rau lawv tsam lawv ho ntshaw ntshaw, pom luag tej hnav lawv ho ntshaw ntshaw, lawv ho tsis muaj, lawv ho mus qiv qiv tsam luag cem cem tias pluag pluag mas twb npaj tsis tau rau tej niag ntxhais li os no tab sis Kuv kuj xav ntau ntau yam, kuv kuj ua hlab tav dua, kuv yeej ua rau kuv tej me nyuam, kuv tej me nyuam yeej tsis ntshaw luag li os. Kuv yeej ua rau kuv tej me nyuam saib dab muag, tsam lwm hnub tsis muaj kuv lawm ces kuv tej me nyuam ho tau saib dab muag hais tias, o, thaum ub kuv niam nyob kuv niam kuj ua tau ib txog no, peb tseem tsis sia los peb muab coj los saib dab muag hais tias yog kuv niam ua no na. No yus tej me nyuam thiaj yuav tau saib os. Tam sim no ces twb laus lawm ces qhov muag twb tsis pom kev. Qhov muag tsis tau pom, qhov muag twb tsis pom kev. Lam ua ua li no rau yus tej me nyuam, yus tej me nyuam thiaj tau coj los saib dab muag hais tias qhov no yog yus niam li na. Kuv txawm xaws tau ob ce sev rau kuv ob tug ntxhais na, tab sis kuv qhov muag tsis pom kev lawm ces kuv nrhiav tsis tau ces xyoo no kuv npaj tsis tau na. Lawm niaj lawm xyoo mam li npaj kom tau ob ce khaub ncaws txiav pa ntaub rau kuv ob tug ntxhais tias yog kuv ua no na, kuv mas kuv ntshaw luag tej li li mas. Kuv xav tias yus twb tsis muaj niam muaj txiv, yus twb tsis tau hnav, yus twb tsis muaj, tsam yus tej me nyuam ntshaw ntshaw luag tej li na. Niam tsis muaj los kuv niam rau iav, kuv niam ua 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 ua, es kuv twb ua lab ob tug no rau kuv ob tug ntxhais ces tshuav ob txog, tshuav ob ce khaub ncaws pa ntaub txiav tav duav na. Lwm xyoo kuv mam ua na, lwm xyoo kuv mam li ua rau kuv ob tug ntxhais na. Xyoo no rau qhov tias kuv qhov muag tsis pom kev ces kuv npaj tau lig lig ces kuv thiaj tsis tau ua na. Tau xyoo tshiab no kuv mam li npaj os, kuv mam npaj rau kuv ob tug ntxhais. Npaj lab ob txog hlab lawm ces kuv mam npaj rau kuv ob tug ntxhais, ob ce khaub ncaws Hmoob rau kuv ob tug ntxhais na. Tshuav kuv tus me tub thiab os, tshuav kuv tus me pob tsuas thiab, kuv tseem muaj ib lub tsho khuam rau nws thiab os. Kuv muaj ob tug ntxhais ib tug tub na. Kuv yuav ua rau kom lawv muaj txhij muaj txhua, kom lawv tsis txhob mus ntshaw luag tej na. Rau qhov tias sim neej no ces yus tsis muaj niam ces yus ntshaw luag tej mas yus mus pom mas yus ntshaw ntshaw mas yus ua npau suav toog. Yus mus xyuas luag tej khaub nyiaj los siab, luag tej paj ntaub los hnav, yus ntshaw ntshaw yus nim twb mus qiv qiv luag tej li hnav hnav, luag tej twb cem cem yus los yus twb tsis hnov. Es kuv ntshaw, kuv twb tsis muaj niam xaws ib ce rau kuv li os, tab sis xyoo no es kuv ntshaw, me hlab tav duav los kuv yeej ua rau kuv, me khaub ncaws Hmoob los kuv yeej txiav tib si tau na. Kuv yeej ua kom tau, txawm tsis tau hnav thaum hluas los tsuav thaum laus no es tau hnav. Yus ib zaug neeg, yus twb tsis muaj niam npaj rau yus, yus tsis tau hnav ces laus no yus txawj khwv yus npaj rau yus, yus mam hnav os. Cov me phooj ywg, sim neej no yus tsis muaj niam mas yus ntshaw luag tej tiag tiag li os. Hnav los yus yeej tsis tau hnav ib daig zoo, khaub ncaws los yeej tsis tau hnav ib daig tshiab, khau los yeej tsis tau ib nkawg rau li na. Es tam sim no kuv thiaj xav tias kuv ob tug me ntxhais kuv yuav khwv es kuv ua kom tau rau nkawd, tsam ib pliag ces nkawd ntshaw ib yam li kuv thiab no na. Es kuv thiaj maj npaj rau nkawd os, ua ke los nrog kuv saib na. Kuv qhov muag twb tsis pom kev, kuv rau iav los kuv tseem ua tas zaj tas zog. Kuv ntshai tsam kuv ob tug ntxhais tsis tau hnav. Es kuv coj nej los saib li no ib pliag, thaum twg yog kuv dai tau no ces kuv mam muab kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm tus no rau nej saib thiab na. Kuv no, tus ntawm no ces yog kuv ua rau kuv tus ntxhais hlob na, no ces yog paj ntaub txiav tiag tiag na, kuv yeej xaws lawv zoo nkauj, kuv yeej ua tau zoo zoo li no na. Ua tau zoo nkauj no na. Tus ntawm no ces yog kuv tus Maiv Xis tus na, tus no na. Tus no ces yog kuv tus maiv xis tuaj, tseem tab tom npaj dai na. Tus no ces yog kuv tus ntxhais nkauj ntxawm tus na. Kuv twb da laib tus ntxhais hlob tus tag na ces tus no ces yog kuv dai kuv tus ntxhais nkauj ntxawm tus na, tus no na. Ok, nrog kuv saib na. Kuv dai tus niam laus tus tag lawm ces ho dai tus niam hluas tus na. Tus no, kuv tus maiv xis tus na. Kuv tias nws tseem me me heev ces tus no ces kuv ua tawm laug na tus no na. Tus no ces tawm laug xwb os. Kuv ua ntug ntsuab ib yam nkaus. Tus ntawd zoo nkaus thaum ntawd kuv tsis tshua tau txawj heev, zoo nkaus kuv thaiv tsis tshua tau laib zoo nkauj heev os, tab sis tus tawm laug no ces kuv thaiv laib zoo nkauj tshaj plaws li na. Tus no, no ces kuv tus me nkauj ntxawm tus na, tus no. Tus no na kuv yeej ua cov dai ib yam nkaus no tus no na. Es kuv muab coj rau nej saib saib no, ib pliag kuv dai tag ces tseem tshuav qhov no rau tom no na. Ib pliag kuv dai tag ces kuv mam li dab tsi muab thaij tag nrho rau nej saib na. Ces tus no ces kuv tus maiv xis tus na, tus no na. Ces kuv tsom tsom no rau nej saib xwb os, ib pliag kuv dai tag no ces kuv mam ua nej saib na. Zoo li no. Tus zoo li no na, tus no na. Txoj ntawm no ces yog Maiv Xis txoj na, kuv ua laib txoj no rau Maiv Xis na. Zoo nkauj kawg li os txoj no na. Xyoo no yuav Maiv Xis yuav pais noj peb caug pem Xeev Khuam xyoo no. Maiv Xis, koj puas mus noj peb caug pem Xeev os? Los, koj ho tsis pais? Es tuav koj tus aib laus txoj no saib puas zoo nkauj. Tuaj nram hav, nyob nram hav thiaj pom tseeb tseeb. Txoj no ces yog tus niam laus txoj na, txoj no na. Txoj no ces yog Ntxawm txoj. Ntxawm thiab Maiv Xis nkawd ob txoj lawm, xyoo no nkawd noj peb caug pem Xeev na, xyoo no na. Txoj ntawm tus Maiv Xis tuav no ces yog paj ntaub txiv os, txoj pom tas nws tuav ces paj ntaub tawm laug na. Lwm xyoo kuv mam ua ob ce khaub ncaws Hmoob txiav nkawd. Tsa taub hau mas. Ob txoj no ces txoj pem toj tus niam laus txoj, txoj nram hav no ces tus niam hluas txoj na. Xyoo no kuv ua ob txoj hlab tav dua rau nkawd. Ob txoj no rau Maiv Xis thiab Ntxawm nkawd na. Kuv tus ntxhais ib tug ces tus ntxhais Ntxawm hu ua Maiv Xis no na, ho tus ntxhais hlob ces hu ua Ntxawm no. Es kuv ua ob txoj hlab tav dua no nkawd yuav mus noj peb caug pem Xeev na. Kuv tsom tsom li no rau nej saib os. Tsom tsom no rau nej saib, lam saib os, tseem tsis zoo los thov zam lub txim na. Es kuv coj nej los saib kuv ob tug paj ntaub li no xwb, nyob zoo nej na cov me phooj ywg. Mam sib ntsib dua, nyob zoo nawb.